ulama mencontohkan, yaitu orang nang tulak di majelis ilmu. Ini ulama mengiasakan. Nah kita ganong makan pulang. Kita nang duduk di majelis ilmu, kita yang mendengar ilmu, kita yang hal keadaannya beribadah itu termasuk atau kada sing niatan. Yang pertama, orang nang tulak ke majelis ilmu itu pondasi awalnya menjunjung atau menjalankan perintah Allah dan Rasulullah. Motivasinya itu inya tulak ke majelis ilmu itu manggawi nang disuruh Allah, disuruh oleh Rasulullah. Sebab ujar Nabi, talibul ilmi faridatun ala kullil muslimin wal muslimat. Menuntut ilmu itu hukumnya wajib bagi laki-laki perempuan nang balik bakal. Dan ilmu yang dituntut itu ilmu yang berhubungan lawan inya. Ada lagi, ada ucapan ulama, utlubul ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu walaupun ke negeri Cina. Itu. Nang kedua, pulang niat orang nang menuntut ilmu itu untuk menyenangkan malaikat-malaikat Allah. Jadi orang nang tulak ke majelis ilmu itu malaikat menghamparkan sayapnya. Kan ada cerita semalam di kitab mana ya? Punya dalam Ihya juga ada salah seorang nang kada percaya. Ayo begemat jangan terlalu gencang berjalan ya, karena malaikat sakit kan mahulut-hulut hadisnya Rasulullah. Arti mahulut-hulut tuh asa kada madai orang nuntut ilmu itu hal keadaannya sayap malaikat di atas di bawahnya. Ternyata setelah mahulut-hulut orang nang tulak ke majelis ilmu tadi, Allah Ta'ala jadikan hal keadaannya inya mendengar kibasan sayap malaikat. Ada kawa guring jadinya. Ada kawa guring. Jadi orang nang tulak ke majelis ilmu itu nang kedua niatnya menyenangkan malaikat Allah karena mereka gembira dan bersuka cita. Nang ketiga, orang nang tulak ke majelis ilmu itu niatnya membesarkan syiar Islam. Sebab orang nang mensiarkan agama Allah itu pun termasuk tanda orang nang takwa. Nah, biar kita kadang berkisah kemana-kemana. Itu tuh. Bahkan kan orang nang mensiarkan agama Allah Ta'ala ini ada dalam Quran tuh, kali ingat ayatnya nah. Barang siapa yang membantu aku akan membantu. Dan kitab Ma'rifatul Asma itu bab tawakal al-wakil, asma Allah al-wakil. Nah, artinya mensiarkan agama Allah. Allah kan diminta bantu Bang, cuma untuk menunjukkan derajat orang yang menuntut ilmu. Nang apa lagi? Berapa tadi dah? Ketiga, nang keempat pula, orang nang tulak ke majelis ilmu itu niatnya bersyukur dapat nikmat, sihat dan kalapangan. Jadi orang nang lapang tuh orang nang kawa duduk di majelis. Dan nang sahajaku tulak ke majelis ilmu untuk mensyukuri sihat, untuk mensyukuri kelapangan dan berterima kasih kepada Allah karena diberi Allah Ta'ala hidayah dan taufik. Tubakan nih satuyuk nih. Ada lapang bisa kada tatulak. Jadi lapang itu disyukuri. Bila disyukuri, kelapangan itu bertambah. Lo pikiran kusut, hati kacau, hati gelisah, itunya berjauh. Jadi kita duduk di majelis ilmu ini berterima kasih kepada Allah karena diberi kelapangan, dan itu kawa dibuktiakan, ditanding. Bukan untuk menyambat orang itu hina, kada, untuk menambah iman tentang hal keadaannya, jaminan Tuhan di dalam menuntut ilmu. Ilmu itu hurufnya 3, Jasi Abdul Qadir Al-Jilani, Ain Lam Mim
Ain inayatullah, lam lutfullah, mim mahabbatullah. Orang nang tulak menuntut ilmu dengan niatan-niatan tadi akan selalu dapat bantuan Allah. Ain inayatullah. Nang kedua lam lutfullah, kelembutan Allah. Walaupun inya mempunyai masalah, digambarkan oleh ulama ada dua orang sama-sama berisi masalah. Cuma Syekhung ini ada berisi wirid, hadir di majelis ilmu. Seandainya itu sama-sama masalahnya nang duduk di majelis ilmu ini tak capat tuntungnya, tak capat dapat solusinya, dan kada terlalu gelisah. Mim mahabbatullah, yaitu mendapatkan kecintaan Allah. Sebab dunia itu diberikan Allah kepada orang yang dicintai dan tidak dicintai. Akan tetapi ilmu hanya diberikan Allah kepada orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi apa tadi, ya Allah ulun tulak ke majelis ilmu, mansukuri sihat, malusukuri kalapangan, berterima kasih pian beri hidayah dan taufik. Nah, jadi awak sihat, pikiran lapang, apalagi hidayah selalu datang. Nang kalima menyenangkan orang tua, terutama itu kuitan nang telah meninggal dunia. Nang keenam pulang hal keadaannya orang nang tulak ke majelis ilmu itu menyenangkan Rasulullah. Jal Habib Ali tidak ada gawian di masaku, masa sidin pengarang Sahibul Habsi nang lebih menyenangkan Rasulullah kecuali orang nang dua hal, menyampaikan ilmu dan menuntut ilmu. Nang ketujuh pulang apa, menggembirakan keluarga yang sudah meninggal. Ini bukan kuitan lagi. Nang ada tarait pun ada juga sawabnya. Makanya kan diriwayatkan dalam Ibnul Qayyim kah apa gan kitabnya nang masalah wafat tuh apa? Nang kusuh yang baca apa? Hah? Saya kira diingatkan itu situ kan disebutkan apabila malam Jumat itu yang wafat itu datangan mahadang apa, mahadang dikirimi pahala. Ada kita umpamanya bersalawatkah atau duduk di majelis ilmu kah, diniatkan ataupun tidak diniatkan, itu hal keadaannya menjadikan orang keluarga tadi hal keadaannya mendapatkan kelapangan dan kegembiraan. Dan yang kedelapan, orang yang tulak menuntut ilmu itu niatnya menuntut ampunan dari Allah dan rahmat Allah nang khusus. Diceritakan daripada Sayyidina Umar, ya guys. Ada orang ni keluar rumah penuh hal keadaannya itu dosa nang belum ditaubati, kebanyakan gitu nah. Kan orang-orang dahulu tuh ada kalanya dibukakan mukasyafah lalu melihat keadaan seseorang itu kayak apa. Lalu jar Sayyidina Umar di perjalanan inya hal keadaannya menemui orang yang menceritakan ilmu, sehingga dan orang yang menceritakan ilmu itu membahas tentang dosa. Lalu inya rasa takutan benar dihukum Allah dan rasa malu hal keadaannya itu kepada Allah, sehingga keadaan mendengar ilmu tadi, keadaan malu dan takutan tadi menjadikan seluruh dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya sebab tadi sampai binatang yang di dalam lautan pun memintakan ampun kepada orang yang tulak ke majelis ilmu, asal beniat. Dan dosa itu salah satu penyebab kegelisahan, kekacauan, apalagi sempitnya rezeki. Nah, habis itu yang ke-9 apa, berangkat di jalan Allah. Sebab ujar Nabi yang artinya hadis itu kurang lebih barang siapa yang keluar rumah untuk menuntut ilmu sampai kembali itu ngarannya orang yang berjalan di dalam fisabilillah. Bila ia wafat di perjalanan itu maka wafat di dalam keadaan syahid. Nah.
Nang ke-10 dan yang terakhir, tujuan orang nang menuntut ilmu itu apa? Yaitu hendak mendengar kalamnya Allah, hendak mendengar kalam hadisnya Rasulullah dan ucapan para aulia dan para ulama. 10 macam. Dan terakhir, daripada mengambil kitab Minhajus Sawi, sahaja kutulak ke majelis ilmu sebagaimana niat-niat salafun salih terdahulu.